Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, webinar sa media coverage on COVID-19 ilalansar sa aga. Department of Agriculture naghilo na para mapuho ang rice tungro virus. Notoryosong illegal drug pusher arestado. Livestock program ipiglansar sa Tercer Distrito, Canal Bay. Sa lado national, extension kan modified enhanced community quarantine sa Metro Manila ipigrekomendar. Travel ban ipinasunod kan gobyerno sa India. Bakuna hali sa Russia maabot ngunyan. Paggamit din ivermectin dapat may reseta. Sa ibang nasyon, India, nangangapuda na tabangan na sinda kontra sa COVID-19. Sa lado ning Karawat, Gerald Anderson makawat sa Vismin Super Cup Basketball League. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Maabot sa sanggatos ng mga media practitioners asin mga information officers sa Kabikolan na pigdalauman na mag-atindir sa Presidential Task Force on Media Security webinar may kinaraman sa safeguarding press freedom on media coverage during the COVID-19 pandemic asin ang 2022 election. Sinabi ni PIA Regional Director Marlon Luterte. Ngan webinar gigibohon sa paagi nin Zoom platform sa aga. Sa sinabi, nan webinar parte kan serye nin mga regional seminars nagigibohon bulan-bulan kariba ang Philippine Information Agency asin Freedom of Information Project Management Office kan Presidential Communication Operation Office. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mantang ang agriculture sector padagos na nakikipag-gumulan sa African swine fever. Kay puhan man kaining marisolveran ang saropang infestasyon kan rice tungro virus. Sinabi kan Department of Agriculture na sila nagkakaigwanan ni lakdang para marimedyohan ang RTV na nakaafektar na sa rinibong hektaryas nin paroyan sa Libon o was asin Pulangi Albay. Sinabi ni Earl Vegas, Science Research kan DA Regional Office na magkakaigwanin massive spraying sa mga kabasan kan mga apektadong paraoma. Igwa na silang mga bulong na gagamiton sa pagsumpit sa mga kabasan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Nagpagarumdum gararay si Task Force Kalinisan at Kaayusan Head Mark Anthony Marbella sa publiko na magsunod sa minimum health protocol kung sinda mapasiring sa mga community pantry. Sigun kay Marbella, dakulang parte ini asintabang kan mga nagbaboratuaan na community pantry sa kapalibutan kan Legazpi City, tanganing matabangan ang mga nangangiipo alagad, importanteng maray na nagsusunod ang mga namamanwaan sa protocol tanganing maibitaran ang paglangkaw asin pagdakol kan mga personang nagpositibo sa COVID-19. Mantang nagtaong asigurasyon si Marbella na padagos man sindang matabang sa pagmanehar asin pagbabantay na ang mga nakapila sa mga pantry nagmamantener kan social distancing asin nakasulog nin face mask o face shield. ang baretang ini hatod sa Indokan, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Apara sa Taranuman Project na may kamauotan na masiguro na sufisyente ang pagkakan asin may pagkaon sa lamesa kan lambang pamilya sa mga barangay sa Tercer Distrito, Canalbay. Igwa pang ibang programa si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo para sa Women's Planter. Ini sa paagi ng Livestock Dispersal Program, sa paagi ng Chicken Cover,
na itinao ka Department of Agriculture. Sinabi ni Cabredo na inita nga ning matabangan man ang mga paratanom na mantang nagahalat na magprodusir ang ng mga pananom ang pag-atama nin manok magiging alternatibo kan mga ini. Pinasalamatan niya si DA Regional Director Rodel Tornilla sa padagos ng suporta sa iyang mga programa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Arestado ang pigsasabing notoryosong illegal drug pusher mantang nagpapabakal ng 340,000 pesos na kantidad ng pigtutubo na Shabu sa ginibong drug operation sa Pulangi, Albay. Sinabi ni Police Major Malo Calobakib, tagapagtaramkan Police Regional Office 5 sa Kamsimian Ola sa Legazpi City, na ang sospechado na minbida na si Randy Priolo, 39 anyos, asinsarong high-value target, drug dealer sa Barangay Alumon, konsensya na rekop sa paagi nin bypass operation sa Barangay Kinali, kanasabing banwaan. Nakuha sa iya ang 50 gramos nin shabu, asin mark money, mantang siya nasa kustudyo na kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Matapos ma-lockdown ni nagkapirang simana dahil antamay nagpositibo sa COVID-19, piglala uman na makakabuelta ng ngunyan ng operasyon kan sangguniang bayan kan Uwas Albay. Matapos na an edifisyo maipairarom naman sa disinfection, mantang an enot na nagpositibo narahay naman. Sinabi ni Alcalde Domingo Escoto na bubukasan na naman ninda ang mga opisina kan gobyerno lokal para maipadagos na ang transaksyon. Enot kay ni, ang konseho nagkakaigwa kan sendang regular na sesyon kan mga nakaaging aldaos sa mga barangay. Iyan na primero gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po.
Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni lolo't lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunlight Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piamon. Piamont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piamon, education cannot wait. So welcome to Piamon. Let's go holistic. Let's go Piamon. Contact us at Piamon Facebook page and at 0918-935-5105. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusugan tama pero bakun wasak. Red Horse, strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos.
love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kang Bareta sa lado nasyonal. Ipigrekomendar kan mga eksperto na nagbabantay sa COVID-19 pandemic sa nasyon na magkaigwaning sarong simanang extension sa Modified Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila asin kataraning na probinsya kan Bulacan, Rizal, Cavite asin Laguna. Sinabi kan Octa Research Group na sa pang simanang MACQ iyo ang matugot sa pagbaba kan araw-aldaw na kaso na mamantinir. Sa nang sinabi na ang pagbaba kan kaso ka bako pare-pareho sa mga gobyerno lokal sa National Capital Region asin kataraning na probinsya na pigaapod na NCR+. Ipinaginomdom kan Food and Drugs Administration, FDA, na kaipuhan ng reseta kan doktor bago magamit din ivermectin. Yan ang sinabi ni FDA Director General Eric Domingo matapos i-anunsyo ni the House Speaker Rodante Marcoleta asin na nakalusugan Party List Representative Mike Defensor na ilalansa rinda sa mga masunod na aldaw ang sa indang ivermectin PAN 3. Sigun kina Marcoleta asin defensor na sa maabot na Abril 29 ma-distribuer sindan ng mga anti-parasitic drug na ivermectin sa mga pigsasabing mas nangangaipo. Alaga tinawanin doon ni Domingo na dahil basta-bastang pigtatao ang ivermectin dahil kaipuhan ma-check mo nanin sarong doktor an sarong individual. Na pag-araman sa mga kongresista na ang kada benepisyaryo makakaresibe ninda imababa sa tulong kapsula o tablet kan ivermectin. O para sa ivermectin PAN 3, sinabi ninda Marcoleta asin defensor na padagos sindang ma-distribute ng anti-parasitic drug na ini sa mga barangay sa Quezon City. Enot nang kinonfirmar kan FDA na 5 ospital na anatawan ng Special Compassionate Permit sa paggamit ng ivermectin para sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Mientras tanto, sinabi kan Malacanang na ang panyanot na 15,000 na doses ng Sputnik 5 COVID-19 vaccine ali sa Russia, maabot niya na aldaw, enot na ipapadara sa Metro Manila. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na sa Metro Manila na dadarahon ang nasabi mga bakuna dalang sa cold storage requirement. Sa sinabi na ang bakuna nagibo kan Gamalaya Institute dapat maisaray sa madiklom na lugar na may temperatura na dai malampas ni negative 18 degrees Celsius. Sa ibong lado, dahil man ma-attender si Presidente Rodrigo Duterte para sa baton ang pag-abot kan primerong 15,000 na doses ng Sputnik 5 vaccine. Ipigrekomendar ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases
na magpautob din travel ban sa India. Makaskas ang paglakop kan COVID-19 sa India kasabay kan kakulangan ng supply nin oxygen. Paliwanag ang sekretaryo na ini para sa kaligtasan kan gabos. Kan Abril 23, 2021, na irehistro sa India ang highest daily tally kan COVID-19 cases sa bilog na kinaaban kung saan uminabot ini sa 314,835. 15 senador ang nagsumiter ng resolution na nangapudan na pagbawalan si Lieutenant General Antonio Parlade dalan sa pangrarata kini kontra sa ibang miyembros kan Senado. Sa Senate Resolution 709, imbis na magkaigwanin constructive debate, pinili ni Parlade na ratakan ang ibang senador sa paagi nin mga pahayag na kawaran nin respeto sa mga senador bilang mga elehidong representante kan publiko, siyeriman sa Senado bilang sarong institusyon. Nagpautob din travel ban ang Pilipinas sa mga pasahero gikan sa India. Katakod naman ini kan paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasabing nasyon. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na mapuon ang travel ban nin alas 12:01 nin matanga sa aga, Abril 29, sagkod Mayo 14, 2021. Sigun kay Roque, an Office of the President na base sa rekomendasyon kan Department of Health as in Department of Foreign Affairs, ang madesisyon sa mga biyahe gikan sa ibang nasyon na makapagrehistro nin bagong strain kan COVID-19. Bareta hali sa ibang nasyon. Emotional na nag-apilar ang sarong doktor sa India na tabangan ang sendang nasyon dalan tadainan ninda kaya ang paghampang sa krisis kontra sa COVID-19. Tudo ang pakioro ni Dr. Gauta Singh, sarong cardiologist, pamayokan Sri Ram Singh Hospital and Heart Institute, East Delhi, natawan sindan in oxygen supply dalan ta nagkakaurubosana. Maging ang mga minor de edad nagagadaan na sana sa pag-alat ng oxygen. Kung magagaramduman ka nakaaging simana nagkaparang residente, ang ginaraba ang sendang warehouse ng oxygen sa India asin tinabag ang mga ini. Bareta Salado nin Karawat. Handang magkawat ang aktor na si Gerald Anderson sa Professional League na Pilipinas Vismin Super Cup sa paaykan Cagayan de Oro Rafters in kaso tugutan ng mangyari ang Mindanao Leg. Ang 32 anyos na si Anderson nagpahiling kan sa iyang kakayahan na magkawat sa pagsabay niya sa Davao-based Holy Trinity Wildcats sa kolehiyo pati na sa Marikina Shoemasters asin imos bandera sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Pinagbayad ng multa ang Premier Ministro kan Thailand dalan sa daing pagsulog ng face mask. Maigpit naman ang implementasyon sa 49 probinsya kan Thailand ang pagsulog ng face mask dahil sa padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Matapos ang paglakop kan litrato sa social media ni Prime Minister Prayut Chan-o-cha na nag-atindir sa pagtiripon na dain in face mask asin pinatawan tulos nin multa kan gobernador kan Bangkok nin maabot sa $190. Sigun kay gobernador Aswin Kwanwang nga tulos niya ang sinabihan ang Premier Ministro asin binayadan makani ang multa. Mantenido ang paghigpit kan gobyerno sa health protocol dahil ang taday ipa natutudukan nin bakuna kontra sa COVID-19 ang kadakol na residentes kan Thailand. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Uminabot nin 800,000 pesos ang day panababayadan na hospital bill kan beauty expert na si Fanny Serrano. Enot kay ni nagkaigwan nin massive stroke si Tita Fanny kung saan siya tulos na dinara sa ospital. Namundoan ibang barkada niya dahil ang tasarong aktres na harani sa iya, aniyo ang piglalauman na mabayad kan hospital bills alagad, tema nini nagsunod sa pangako. Igwaman ni nag-ambag alagad kulang para mataparan ang kinakaipon na kantidad dahil sa efekto kan COVID-19. Bareta Salado ng Salud. Si Mar de la Mar Kamen. Dakol na mga aki anday pa na papakunahan sa tao kan pandemya si nagdadara ng peligro ng pagkakaigo ng seryosong helang. Sigon sa mga health experts, ngunya na World Immunization Week, padagos ang Department of Health as in Asian Parent Philippines,
na nagtatabangan para labanan ang mga salang impormasyon manangod sa pagpabakuna. Tandaan, health is wealth. From News Base, Manila, Daigua. Bareta sa kamugtakan kan panahon na sa linyan Pag-asa Legazpi. Maray na agaman po. Para po sa update sa magiging kabugtakan kan sa tuong panahon, nakaka-apekto niyan sa satuyang nasyon ang easterlies o anduro sa naghalik sa dagat Pasipiko. Di man ang madadara sa Kabikulan ngayon na maghapon, in bahagya hanggang sa minsan mapanganoro na kalangitan na kung saan posible man ang mga pulong pagkuran o pagkikilat na sinpag daguldol. Paluya man hanggang sa katamtaman na duros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan an mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Tinatayang agwat ang temperatura ngayon na maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:26 nin aga, masulupat siya alas 6 nin hapon. Palipadig sa DOST Pag-asa, Ariel Sabocho. Yan mga tugang detalles kan mga Bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pagkara kan mga pagriba, Mardila, Angel Mustasa sa News Base, Ronald Baldo sa Laudo Technical asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako nga po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na!